يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى، أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Дала йоах, хӀай иман дилла нах: كتب عليكم الصيام. Дала марха парз даьд шоана. كما كتب على الذين من قبلكم. Шул хьалха дӀадахача умматашта, шул хьалха дӀабаха болаш болча наха из парз дара тарра, оаха шоана марха бар парз даьд йоах. Сенна? لعلكم تتقون. Шо Даьлах кхераргдолаш. Марха боабеш волаш вола саг Даьлах кхерар совдоалаш хила веза. Из дуккха нахагахь долаш да Даьла къахетамца. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа саго марха боабеча хана дукха ший воча хана чухь деш дола во хӀамаш дут цо. ЛадувгӀа йиш йоацаш дола хӀамаш дут цо. БӀарахьежа йиш йоацаш дола хӀамаш дут цо. Дала ма де аьнна долаш дола хӀамаш дут цо. Дала де яхаш долаш дола хӀамаш дукхагӀа хьа а ду цо. Марха бахьанца. Цудухьа йоах из Дала: оаха шоана марха парз даьд, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш, шун Даьлах кхерар совдаргдолаш. Из Даьла къахетамца бусалба нахагахьа, дукхагӀа болча нахагахьа долаш да Даьлах кхерар, мархий бетта дуккха нахагахьа совдоал. Из марха, цун маьл, цун йоал Дала хайташ дац из. Мел боккха ба, мел чӀоагӀа ба. Вайна массанена хеза хьадис да-кх, Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад, аьнна, صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل. Элчано йоах, Дала йоах шоана, аьнна. Дала аьнна долаш дола хӀама да ер. كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. Саго хьаеш йола Ӏамал шийна я цун, марха мел доацар. فإنه لي وأنا أجزي به. ХӀана аьлча, из марха сона кхоабаш да, са духьа кхоабаш да, цу марха бекхам аз айса бергба, йоах Дала. Мархан бекхам, мархан лургболаш бола маьл, йоал аз лургба. Из Дала хьааьнна дац, мел боккха хургба, мел чӀоагӀа хургба, амма бакъда из боккха хургболга, чӀоагӀа хургболга хьахайт Дала из шийга битам даьр. Аз айса бекхам бергба цу сага. Вож хьадисагахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха кхоабаш волча сага шозза гӀадвахар хургда аьннад-кх. Маца? Марха доастача хана, тахан дунен чухь. Марха даста ха хьатӀахинначул тӀехьагӀа хургда марха кхаьба волаш волча сага гӀадвахар. ШоллагӀа гӀадвахар хургда цун къематдийнахьа. Из Дала бувцаш бола маьл, Дала цунна дӀабӀаргабайтачул тӀехьагӀа, Дала цунна из бенначул тӀехьагӀа, «АлхьамдулиллахӀ, аз марха кхаьба, сона миссел Дала маьл бенна», аьнна, шоллагӀа гӀадвахар къематдийнахьа хургда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. والصيام جنة, йоах. Из марха турс я из, йоах, Хьо лоравеш хӀама да из, йоах. Тахан дунен чухь дукха Ӏарз хӀама лораву цу мархо. Марха хилар бахьанца саг дукха хӀама юхакхет. Кхоана къематдийнахьа жожагӀатен цӀерах хьо лоравергволаш хӀама да из, йоах Элчано, из Ӏа кхоабаш долаш дола марха. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. Шугара сага марха хинначул тӀехьагӀа цо во къамаьл ма долда, ийрча къамаьл ма долда, ший къамаьл деча хана оаз ийеш цӀагӀа ма детталда цо, йоах Элчано. ХӀана аьлча тӀехьагӀа во къамаьло, ийрча къамаьло, сагаца къовсавенна оаз ийеш, Ӏа еш йолаш йола яппараш, цар из мархий маьл боабеш да из. Цудухьа мархий маьл боабаргбоацаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم: فلا يرفث ولا يصخب. Ийрча къамаьл ма де, во къамаьл ма де, оаз ийеш цӀагӀа детташ, оаз ма ийе, йоах, صلى الله عليه وسلم. Важа риваятагахь, Муслимо дийца долаш долча хьадисагахь, Дала йоах аьнна, йоах Элчано: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Со бахьанца, са духьа, йоах Дала, дуаш дола хӀама дитад са саго, са лаьца. Молаш дола хӀама дитад цо. Ший дегӀа безам битаб цо. Ший дегӀа дезаш дола хӀама юхакхийттав из. Йоах Дала: الصيام لي وأنا أجزي به. Из марха сона кхоаб, са духьа кхоаб, цудухьа цун бекхам баргбар айса баргба аз, аз айса баргба цун бекхам. والحسنة بعشر أمثالها. Амма бакъда цхьа дика даь волаш вола сага цун бекхам иттаза дукхагӀа баргба, йоах Дала. МоллагӀа хьадаь долаш дола дика хӀама Дала иттаза совдоаккх, иттаза кхы а дукхагӀа лургба цун маьл, йоах Дала кхы-кхы хьадисагахь Элчано хьадийца долаш дола. Иштта Элчано белгалдаьд марха кхаьба болаш бола наха ялсмале хургйолаш йола моттиг. Райян яхаш я наӀараш, я уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان. Ялсмале чухь наӀ я, йоах, Райян яхаш. Хьанна кийчъяь я из? Из наӀ: يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Къематдийнахьа марха кхаьба болаш бола нах дӀачугӀоргба цу чу, йоах. Марха кхаьба болаш бола нах дӀачугӀоргба, уж дӀачубахачул тӀехьагӀа кхы саг дӀачугӀоргвац цу чу. Амма бакъда е параз доацаш дола марха, е параз дар кхаба ма дезий, кхы а е параз доацаш суннат марха кхаьба, дукха марха кхаьба болаш бола нах ба цига дукха ловраш. Къематдийнахьа аргда: أين الصائمون؟ Мичаб марха кхаьба болаш бола нах, мичаб? ХьалгӀовттаргба уж. ХьалгӀайттачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀачугӀоргба уж, йоах, цу Райян яхаш йолча цу наӀараш гӀолла, цу ялсмале чу дӀачугӀоргба уж, къаьстта марха кхаьба болаш бола наха кийчъяь йолаш йола ялсмале я из. Уж дӀачубахачул тӀехьагӀа, فإذا دخلوا أغلق, йоах Элчано. Уж дӀачубахачул тӀехьагӀа дӀакъовларгья из наӀ, йоах. ДӀакъайлачул тӀехьагӀа, فلم يدخل منه أحد. Цхьа саг дӀачугӀоргвац, йоах, цу наӀара гӀолла дайна кхы. Марха кхаьба болаш бола нах дӀачубахачул тӀехьагӀа кхы цхьа саг дӀачугӀоргвац, йоах, цу наӀара. Иштта къаьстта ялсмале я марха кхоабаш хинна болаш бола наха Дала кийчъяь. ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да ер. Лаьза цхьа ди марха ма кхоабаргдац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саго цхьа ди марха ма кхоабаргдац. Дала из марха, из ди бахьанца, из цо кхаьба долаш дола цхьа ди марха бахьанца, Даьла духьа из марха кхоабаргба дац цо, из цхьа ди бахьанца Дала цун юхь жожагӀатен цӀера 70 шера бахьал наькъа гаьна йоаккхаш мара. 70 лет саго никъ бечул тӀехьагӀа бӀаьха никъ ба из, беций? 70 шера никъ баллал из саг гаьна воаккхаргва, йоах, жожагӀатена, цо Даьла духьа цхьа ди марха кхаьбачул тӀехьагӀа. ТӀаккха бутт кхаьбача, шоллагӀа шера, вож бутт кхаьбача, 10 шера, 20 шера, 30 шера саго из марха кхоабаш хилча, мел Дала гаьна воаккхаргва из саг цу жожагӀатен цӀера. Дала Цу жожагӀатен цӀера гаьна даьхачарех долда вай бусалба нах а. Иштта маьл хьахайташ, ер мархий бутт кхаьба волаш вола сага маьл хьахайташ, вож хьадисагахьа Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Из мархий бутт кхаба ма безза кхаьба а кхаьба, цу чу де ма дезза де дезача тайпара Ӏибадат даь, иман дилла волаш, е аз Ӏибадат даьчул тӀехьагӀа, марха кхаьбачул тӀехьагӀа маьл хургба-кх сона, е ламаз даьчул тӀехьагӀа маьл хургба-кх сона яхаш, цу маьлага са а тувсаш, иштта из мархий бутт кхаьба волаш вола сага, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун хьалхагӀа дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаречои Муслимо дийца хьадис да из. Иштта укх марха кхоабача хана дукха суннаташ долаш дола хӀама да, суннат долаш дола. Саго дича, цун марха кхы а дезагӀа хулаш, кхы а маьл дукхагӀа хулаш. Царех цхьаццадараш белгалдергда вай. Ибн Ӏумара дийца хьадис да, Даьла раьза хилва царна. Ибн Ӏумара аьннад: «كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان». Элчан, صلى الله عليه وسلم, ши муаззин вар, йоах. Азан деш ши саг вар, йоах, Элчан, صلى الله عليه وسلم. «بلال وابن أم مكتوم». Из ши саг вар, йоах. Билали Ибн Умми Мактуми. Из ши саг вар, йоах. ТӀаккха, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: «إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا». Билала азан ду шоана бийсанна, аьлар, йоах, Элчано. Цу хана ламаз ха хилалехьа азан деш Билал хиннав. Билала ламаз ха хилалехьа азан деш хиннад. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа марха дехка хьал ца гӀетта волаш вола саг, Ӏуйра ламаза хьал ца гӀетта волаш вола саг, из сомавоаккхаргволаш, Билала азан деш хиннад. Билала азан деш хана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «فكلوا واشربوا». ХӀама яалаш, хӀама малаш, йоах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа ламаз ха хиннаяц шоана, хӀама яалаш, хӀама малаш, марха дехкалаш яхар да из. Марха дехкалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «حتى يؤذن ابن أم مكتوم». Ибн Умми Мактума азан даллалца. Цо азан деш хана ламаз ха хиннай шоана, цу хана юаш йола хӀама юха соцаелаш, йоах Элчано. ТӀаккха Ибн Ӏумара йоах ер хьадис, ер хьадис хьадийца волчо йоах, Даьла раьза хилва царна: «ولم يكن بينهما», йоах, «إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا». Цу шиннена, цу шин муаззина юкъе ха мел яр аьнначул тӀехьагӀа, хьалха азан даьр Билал Ӏоваларе, ва шоллагӀа азан даьр хьатӀаваларе. Из яр, йоах, царна юкъе юкъ. Ӏуйра ламаз ха хилалца, из марха дехка дӀатӀахьо йиш я из, дезагӀа да из. Ӏа гаргара да, масала, 4 доалаш ха хулий вайна ламаз? Сахьат даьнначул тӀехьагӀа Ӏа дехкаш дола мархал дезагӀа да, 4 лахчо 3 даллалца Ӏа дехкаш дола марха. Е 15 минот яьлча, 4 даллалца Ӏа дехкаш дола марха, хӀанз латташ йола ха яхаш. Ӏа дукхагӀа дӀатӀа мел хьо, гаргагӀа дӀатӀа мел хьо, дикагӀа да из, дезагӀа да из. Цудухьа укх хьадисо хьахайт, Ӏуйра ламаз ха хилалца из марха дехка йиш йолга. Элчано: «فكلوا واشربوا», аьнна, аьннад цу хана, хӀама яалаш, хӀама малаш, аьнна. ТӀаккха: «فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьалха дӀадахача умматашта марха кхабар параз даьд аьнна, из белгал ма дирий вай Дала юхе. Элчано йоах, хьалха дӀадаха долаш дола умматашта, цар кхаьба долаш дола мархеи, вай мархеи юкъе къоастам малагӀа ба аьнначул тӀехьагӀа, марха дехкар да шоана, йоах. Вайна марха дехка могадаьд, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Марха дехкарца вай марха хьакъоасташ да, йоах, цудухьа марха дехкалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа: «تسحروا فإن في السحور بركة», йоах Элчано. Марха дехкаш хӀама яалаш, хӀана аьнначул тӀехьагӀа цу марха дехкаргахьа беркат да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа: «إن السحور بركة أعطاكمها الله فلا تضعوها». Цу марха дехкаргахьа, марха дехкача хана хӀама яаргахьа беркат да шоана, из марха дехкар дита ма диталаш, Дала шоашта даь долаш дола беркат дий, из дита ма диталаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа суннат да ер, дезагӀа да ер. Ер дийхка дацар аьнна, марха дийхка дацар аьнна, саг марха кхаба йиш йолаш ва, амма бакъдар аьлча, дийхкачул тӀехьагӀа дезагӀа да, сона из ца дийхкача мог из марха кхаба, сона атта да яхаш, цу тайпара из ца деш, кхы совла дукха хӀама ца юий, хий менна, хурма кхаьлла, кӀезига чай менна, цо хӀама даьчул тӀехьагӀа марха дийхкар хургва из. Иштта марха дастар, сихагӀа марха дастар, из суннат долаш да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, деш хинна долаш дола хӀама да из. Абу Ӏатӏията дийца хьадис да: «دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها». Сои Масрукъи Ӏайшат йолча дӀачудахар тхо, йоах. ДӀачудахачул тӀехьагӀа Масрукъо аьлар, йоах, Ӏайшатага: «رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير». Элчан Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, ши саг ва, ши асхьаб ва, моллагӀа дика мара ца хилара, цунах кӀоаргало ца еш, моллагӀа дика хьадеш ба уж, аьлар. Цхьатарра сутара болаш дика хӀама хьаде. Амма бакъда, аьлар, йоах, Масрукъо Ӏайшатага, цу шиннегӀара цаӀ марха даста ха хинначул тӀехьагӀа сиха марха досташ ва, сиха ламаз деш ва, сиха яхар фуд, ха хулаш марха даьста, кхы ха ца йохийташ, кхы хьеша ца еш, ший хана ламаз деш ва. ШоллагӀвар, аьлар, йоах, Масрукъо, марха даста ха хинначул тӀехьагӀа из марха дастар тӀехьа тотташ ва, из ламаз а кӀезига тӀехьа тотташ ва из, аьнна, аьлар, йоах. Из хӀама царна юкъе къоастам хиннад цо аьнна дола. Вож мел долаш дола хӀамагахьа, моллагӀа долаш дола дика хӀама цхьатарра сутара ба уж хьаде. Амма бакъда цу шиннегахьа иштта цу тайпара къоастам ба цу шиннена юкъе аьнначул тӀехьагӀа Ӏайшата аьлар, йоах, Даьла раьза хилва Ӏайшата: «من يعجل المغرب والإفطار؟» МалагӀвар ва ламаз ха хинначул тӀехьагӀа марха а даьста ламаз дар? МалагӀвар ва, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, قال عبد الله يعني ابن مسعود. Ибн МасӀуд ва, аьлар, йоах. فقالت, тӀаккха Ӏайшата аьлар, йоах: «هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع». ХӀаьта Элча цо деча тайпара деш вар шоана, аьлар, йоах Ӏайшата. Марха даста ха хулашехьа марха а даьста, цул тӀехьагӀа ламаз деш вар шоана, аьлар, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Вож хьадисагахь Элчано аьннад: «قال الله عز وجل», лакха волча Дала йоах шоана, аьнна: «أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا». Лаьшта юкъера, йоах Элчано, Дала йоах шоана, яхаш. Лаьшта юкъера шийна дукхагӀа безаш болаш бола лай малагӀаш ба аьнначул тӀехьагӀа, марха даста ха хинначул тӀехьагӀа сиха марха достараш ба шоана, аьнна, йоах шоана Дала, аьнна, Элчано хьааьннад вайга, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа суннат да из, марха даста ха хинначул тӀехьагӀа 15 миноте, 20 миноте ӀотӀаетташ, ца а вагӀаш, марха даста ха хинначул тӀехьагӀа ший марха а даьста ламаз дар. Суннат бар малагӀа дар да? Суннат дар хӀанз вай яхача тайпара ламаз далехьа марха дастар да. Марха даьстачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа ламаз дар да. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Анаса дийца хьадисагахьа, Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات». Элча вар, йоах Анаса, صلى الله عليه وسلم, ламаз далехьа хьалха кӀаьда, свежий йолаш йола хурмаш, цунца марха достар цо, йоах Элчано. «فإن لم تكن رطبات», нагахьа санна свежий ераш нагахьа санна еце, «فتميرات», тӀаккха йокъаеннараш. Вешта йокъаенна хулий вай, свежий йоацаш йокъаенна. Царца цхьана достар цо, йоах. «فإن لم تكن تميرات حسا حسوات من ماء», тӀаккха хи цхьана достар цо, йоах. Укх хьадисо хьахайт, марха дастар эггара хьалха хьалха долга ламаз далехьа. Марха досташ хинначул тӀехьагӀа хурмайца, или свежийчунца, свежий еце йокъаенначунца, ТӀаккха уж еце нагахьа санна хи царна марха дастар суннат долга. Иштта марха долаш вола саго хетташ хул, хӀана аьлча цул тӀехьагӀа бӀарчча шера хӀама яа, цул тӀехьагӀа мархах волавенначул тӀехьагӀа саг виса ма лой, хийлча марха да дац аьнна. Иштта хӀама яачул тӀехьагӀа, вицвенна хӀама менначул тӀехьагӀа аьнна. Из а вай кӀелчано хьааьннад, صلى الله عليه وسلم: «إذا نسي أحدكم فأكل أو شرب», йоах Элчано. Нагахьа санна шугӀара саго виц а венна, е хӀама юи, е хӀама моле, йоах, «فليتم صومه», ший марха дӀахо дӀакхоабал цо, йоах, «فإنما أطعمه الله وسقاه», хӀана аьлча цул тӀехьагӀа цунна из хӀама юаяр, хӀама молаваьр, хӀама моладаьр АллахӀа ва шоана. Цунна хӀама юаяр, хӀама моладаьр цу сага АллахӀа ва шоана. Цудухьа из шахьий хӀама йиар-кх аз, хий малар-кх аз аьнна, дӀахо молаш а юаш ца а вагӀаш, шийна хьадагадохаш а соца а даь, ший деш дола хӀама, дӀахо марха дӀакхаба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун марха дохадеш хӀама дац из. ТӀаккха къаьстта укх мархий бетта суннат долаш да тӀеххьарча 10 дийнахьа, 10 бийсан иӀтикаф дар. ТӀаккха из 10 ди, из хьатӀахул вайна, къаьстта вай цига дукхагӀа бийсан ду иӀтикаф. Бакъда Элчано дийнахьа, бийсан деш хиннад иӀтикаф. ХӀанз вож рузба хьатӀакхачалехьа дӀайолалу уж бийсаш. ПӀаьраскан бийса хьалхара бийса я, 21-гӀа йолча бийса я, хӀанз йоагӀача пӀаьраска бийса. Вож рузба хьатӀахалехьа дӀайолалу уж бийсаш. Цудухьа сага къаьстта укх мархий бетта из иӀтикаф дар суннат долаш, деза а долаш да, хӀана аьлча цул тӀехьагӀа хьадисаш, дуккха хьадисаш да цу иӀтикафаца хоттаденна. Элчано из даь хилар хьабелгалдеш. Ӏайшата дийца хьадис да царех цаӀ, Даьла раьза хилва Ӏайшата. Элча «كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان». Мархий беттагӀара тӀеххьара 10 ди, тӀеххьара 10 бийсан иӀтикаф деш вар из, йоах Ӏайшата, «حتى توفاه الله تعالى», лакха волча Дала из дӀакхалхавеллалца. Из дӀакхалхавеллалца иӀтикаф деш вар из, йоах, тӀеххьара цу мархий беттан 10 дийнахьа. «ثم اعتكف أزواجه من بعده». Цул тӀехьагӀа Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа Элчан истий бар, йоах, из иӀтикаф деш. Иштта кхалнаха къаьстта моттиг хиннай, цигача иӀтикаф деш Элчан истий бар, йоах. Цу хьадисо хьахайт. Вож хьадисагахьа, Абу ХӀурайрата дийца долаш дола хьадисагахьа, Элча, صلى الله عليه وسلم, хӀара мархий бетта тӀеххьара цу 10 дийнахьа иӀтикаф деш вар, йоах. «فلما كان العام الذي قبض فيه», амма бакъда ший леча шера, Элча венна волаш дола шу дий, цу шера бена болаш бола мархий беттагахьа, «اعتكف 20 يوما», 20 дийнахьа дир, йоах, Элчано иӀтикаф. 20 дийнахьа. Дийнахьа а, бийсанна а цу маьждиге хиннав из. Цхьа геттара чӀоагӀа аравала хьашт ца хинначул тӀехьагӀа марха ара а ца воалаш, 20 ди Элчано, 20 бийса чу чуяьккхай. Элчано иӀтикаф мишта дора аьнначул тӀехьагӀа, вай хӀанз лувча из дезаш хинначул тӀехьагӀа чудваха, корта бала безаш хинначул тӀехьагӀа чуваха, иштта из ма даннай, Элчано, صلى الله عليه وسلم, вахаш йола моттиг маьждигера Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа Элчан комнаташ ма хиннай, цудухьа корта цӀагӀа дӀачубаьккхе ший, цу комнате дӀачубаьккхе, дегӀ маьждиге долаш, чу чура ара ца валар духьа. Корта дӀачубаьккхе, иштта корта буллийтар цо, йоах, ший сесагага, дегӀ маьждиге долаш. Иштта чӀоагӀа маьждигера дӀаара ца воалаш, Элчано тӀеххьара цу 10 бийсанна из иӀтикаф, цу 10 дийнахьа иӀтикаф деш хиннад. Цудухьа суннат да сага, хьавоагӀаш вола сага, маьждиге ха йоаккхаргья-кх аз, иӀтикаф яхар фу яхар да, цу маьждиге ха яккхар да-кх из. Ният даь, Даьла духьа, цу маьждиге ха йоаккхаргья-кх аз, Ӏибадат деш, Даьла цӀи йоаккхаш, ламаз деш, Къуръан дешаш, дуӀа деш. Хьавеча маьждига сагӀа луш, укх чу вале нагахьа санна миска сага сагӀа луш, Ӏибадат дар, укх чу ха яккхар. Иштта ният долаш, из хьа а вена, цо укх чу ха йоаккхе, из къаьстта укх мархий бетта суннат да сага, деза а да, маьл хургболаш хӀама а да. Иштта суннатех суннат да мархий бетта вай дукхагӀчар дуӀа ду из, Даьла къахетамца маьждигаш долаш да, маьждиге таравихь ламаз дар. Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьнна, из хьадис да. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта дукха ура латташ ламазаш даь, иман дилла волаш, цу маьлага ламаз даьчул тӀехьагӀа сатувсаш волаш, цо цу тайпара из мархий бутт лорабой, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах хьадисагахь. Вож хьадисагахь йоах, Абу ХӀурайрата дийца долаш дола хьадисагахь: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة». Элча, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта бийсан наха ламаз дергдолаш безам бохийташ вар из, йоах. Наха безам тӀабохийташ вар из, йоах. Цхьа чӀоагӀа даь ца а воаллаш. Элчано чӀоагӀа даь аьнначул тӀехьагӀа массанена хӀама дергдий, амма бакъда чӀоагӀа даь ца а воаллаш, ну, цар безам тӀагӀоргболаш тайпара оалаш вар из, йоах. Фу дар из? ХӀанз вай Ӏодийца долаш дола хьадис дар из. «من قام رمضان», мархий бетта дукха ламазаш деш, цу тайпара Ӏибадат даь саг, «إيمانا واحتسابا», иман дилла волаш, бусалба волаш, из ламаз даьчул тӀехьагӀа маьлага са а тувсаш, иштта цу тайпара цо ламаз дой, «غفر له ما تقدم من ذنبه», оалар, йоах Элчано. Цун хьалхагӀа дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт дергда цунна, аьнна. Цудухьа укх мархий бетта таравихь ламаз дар, из сага суннат да. ТӀаккха тӀеххьара вай дувцаш доаца, ювцаш доаца 10 бийсангахьа йоагӀаш я-кх эггара езагӀа йолаш йола бийса. Лайлатул-Къадр бийса я-кх из. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цул езагӀа бийса яц. Дала Къуръан доссадаь йолаш йола бийса я из. Цу бийсан из лораяь волаш вола сага Дала йоах: «ليلة القدر خير من ألف شهر». 1000 беттал дикагӀа я шоана из бийса, йоах. 1000 беттал дикагӀа я шоана из. Цу бийсан саго даь долаш дола Ӏибадат 1000 бутт. Из бийса юкъе йоацаш, вешта цо 1000 бетта даь долаш дола Ӏибадати, цу бийсан цо даь долаш дола Ӏибадати, из Ӏибадат дикагӀа да, йоах, 1000 бетта даь долаш дола Ӏибадатал Дала. Иштта еза йолаш йола бийса я из. ТӀаккха цхьаккха шеко яц, из бийса тӀеххьара, цу Рамадан бетта тӀеххьара йоагӀаш йола цу 10 бийсангахьа из хилар. ХӀана аьлча да, из вайна Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашкахьа хьабелгалдаьд. Элчано: «تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان», аьннад цхьан хьадисагахь. Из Лайлатул-Къадр бийса лахалаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта тӀеххьара йолаш йола 10 бийсагахь. Цу 10 бийса чухь Лайлатул-Къадр бийса лахалаш, аьнна, из хьадис да. Вож хьадисагахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу тӀеххьара 10 бийсагахь лахалаш из, Лайлатул-Къадр бийса. Цу 10 бийса юкъе витр йолаш йола бийсашкахь лахалаш, аьннад. Нечётный йолаш йола бийсаш я, цигахь лахалаш из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цхьабола бутт, хӀанз вайна къаьстта укхаза бӀаргагуц бутт, хьахиннаб хиннабац. Вайна дӀа арахьара хабар хьаденачул тӀехьагӀа бутт бӀаргабайнаб аьнна бусалба наха тешал дича, царна тӀа а тӀехьа хьалоац вай. Цудухьа хьал из бутт хьахилар, нагахьа санна харцахьа хинна дале, масала яхаш, вай хьалаьцача тайпара нечётный йолаш йола бийсаш ца а лоархӀаш, тӀаккха уже чётный бийсаш хургья уж. Цудухьа чётный яраш лора ца еш, Элчано нечётный йолаш йола бийсашкахь ма аьннадий из аьнна, къаьстта из бийсаш лора ца еш, бусалба саг тӀеххьара 10 бийса. ХӀана аьлча, тӀехьа тхьовра вай Ӏодийца хьадисашкахьа Элча, صلى الله عليه وسلم, Цу 10 бийсанна, 10 дийнахьа из маьждиге соцаш вар, маьждиге Ӏибадат деш вар, иӀтикаф деш вар, аьнна, вай из аьнна-м дар, нечётни ераш мара лора ца еш, вож ераш лора ца еш ца а хулаш, тӀеххьара цу 10 бийсанна цо, хӀара бийсанна цо сагӀа лой. Цу бийсанна сагӀа деннар, 1000 бетта денна долаш дола сагӀал деза хургда цунна цу бийсанна цо денна долаш дола сагӀа. 1000 бетта цо сагӀа телача, цу сагӀал деза хургда цу бийсанна цо денна долаш дола сагӀа. Маьждига лой, миссага лой, къе сага лой. 1000 беттал деза хургда цунна цо цу бийсанна даь долаш дола дуӀа, ламаз. МоллагӀа долаш дола, маьл хургболаш дола хӀама, цо дийша Къуръан, цо даь долаш дола дика, цо бусалба наха юкъе даь долаш дола маслахьат, моллагӀа мара ца хилара, иштта Дала маьл лургба цунна цу дошке, уж 10 бийса лорае хьажа веза саг, вӀаштӀехьадоалачо 20 дии, 20 бийсеи лорадаьчул тӀехьагӀа, из геттара маьл болаш хургда цунна. Ӏайшата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ӏайшата: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما يجتهد في غيره. Элча мархий бетта, йоах, къаьстта мархий бетта, вож мел йола ханал чӀоагӀа къахьегаш вар из, йоах. Ӏибадатагахь, Ӏамалагахь чӀоагӀа къахьегаш вар из, йоах. وفي العشر الأواخر منه, амма бакъда тӀеххьара долаш дола 10 ди дий цу мархий беттацара. Цу 10 дийнахьеи, цу 10 бийсанеи ما لا يجتهد في غيره. Кхы-кхы мел йолаш йола ханал чӀоагӀагӀа дора цо, йоах. Цу мархий бетта ше хьийга долаш дола къа чӀоагӀагӀа къахьегар цо, йоах. ТӀеххьара 10 дии, 10 бийсеи сацачул тӀехьагӀа кхы а чӀоагӀагӀа къахьегар цо, йоах. Цу дошке саго лорае езаш йола ха я из. Тахан вай Даьла къахетамца укх мархий бетта даьннад, хьатӀабоагӀаш бола мархий бетта вайга фу хургда хац вайна. Цу дошке е ха саго чӀоагӀа лорае езаш я. ТӀаккха цу мархий бетта, цу Лайлатул-Къадр бийса Ӏайшата йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «ХӀай Даьла Элча, йоах, нагахьа санна сона хой, йоах, из Лайлатул-Къадр бийса малагӀа яр, сона хой, фу де деза, фу ала деза?» Аьнна, Ӏайшата аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад: «قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», аьнна, из дуӀа де. Из дуӀа дӀаьха дуӀа дац, къаьстта цу бийсанна из дешар Элчано деша аьнна суннат долаш дуӀа да из. «اللهم إنك عفو», Везан Даьла, хьо къахетаме ва. Боккъал къахетаме ва хьо, Везан Даьла. «تحب العفو», къахетам бе, гешт дар дукха дезаш ва хьо. Гешт дар е къахетам бар дукха дезаш ва хьо. «فاعف عني», Везан Даьла, гешт де сона. Везан Даьла, къахетам бе сона, аьнна маӀан да цун. «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Цхьанне оалаш хилча, «فاعف عني» аьнна да, сона аьнна. Дуккха да хьалхаваьнна къунут дешаш хана, маьждиге дешаш хана, «فاعف عنا» аьнна, цигача тхона гешт делахь аьнна, иштта ала деза нагахьа санна, дукха даьнна из дуӀа деш нагахьа санна вале. Иштта хӀама да мархий беттаца хоттаденна. ТӀаккха тӀеххьара вай хьадис белгалдергда вай укх мархий беттаца хоттаденна. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Нагахьа санна саго, йоах, марха кхоабаш волаш вола саго, ше бувцаш бола оапаш, ше ювцаш йола харцо цо ца ютий, цу харцоца ше леладеш долаш дола гӀулакхаш цо ца дутий, Даьла-м хьашт вац цунна, йоах. Цо хӀама яа яцар аьнна, цо хӀама менна яцар аьнна, цун мархаг, цун марха маьл бала АллахӀ хьашт вац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа марха кхоабаш хинначул тӀехьагӀа багеца кхаба деза, лергашца кхаба деза, бӀаргашца кхаба деза, хьа дегӀа маьженашца цхьана кхаба дезаш да из. Духхьал хьо малара е даарара е хьо юхакхийттавар аьнна, маьл хургбац хьона цу марха. Ӏа хьай мотт ца лорабой, Ӏа хьай харцо ца юте, Ӏа гӀийбат ца дуте, Ӏа хьарам долаш дола хӀамашка ладувгӀе, цунах маьл хургбац. Амма бакъда ший лерг лорадеш, бӀарг лорабеш, Даьлага хьасталуш, саго цу тайпара марха кхоабе, юачоа, молчоа юхакхеташ, цунна бизза маьл хургба, иншааллахӀ. Дала вайна къематдийнахьа, вай бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из маьл бӀаргабайначул тӀехьагӀа, вай гӀо дугӀа долаш тайпара, хоза а болаш, боккха а болаш, из маьл лургболаш тайпара, е марха кхаба Дала иман, тавфикъ лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.